күйедер хылгыхтабыты ратта. Каста хыллагыта берелер кенес хылгытын үөрүтүн үөрүн буулу хыжыбыттара. Олры кыйдабыта бир доголон бөрүнү бултабыта. Ол берете бир эле сага жикти багайы иккеңи кайтып күрдүгеди. Отта бир сайын өрүс кытыгыдыгар туура кылын уактырын болбута. Эмеде да кыл болбатах, эмеде да көтөр болбатах. Оттан тийиштере, кихи тийин курдуктара. Оттан билигин эмее, туугара кенини мохуактаады. Эмее буулаады. Бир эдер биетин өйдөн көрбүт олох сенеэте уак, болан калбут. Бу бие кайтах боллай. Кети түхен барын өссүмөлтө тогуна диреби дага киллери хибин дуути ханаты. Онтон агаяк конун барын биете олак эдей битин көрдү. Муннуттан карагыттан жикти багайы кааннаак ириңе сибеин токтогой жара. Ээдел би сарачу дүбүт эте. Онне ондо туугара элбак байы искен өскөбүт эте. Куюкта курдук. Оттан ийин тутан көрөм баран илиза тардан жиккине түшпүтө. Тирийгер туугары мөхсөргө дулете. Туук жиктетей диен иккихин эмемириен көрбүтө. Туук тауа курдуга. Ол гынан баран бие аны сүйөһү болботун белле, онун эрейтебекке карайыбын дуу диен күрүү аныгар байыта. Байын баран имириен көрбүтө ээ сулахан болбут. Че дени уяатыгынан баран сака сиринен биетин жахайта. Жахаят кабаркатын быаганан кая отту. Охтагы тарбияга ие улак туугара камсыыкка тыындыркытыл болбуте деген эң кайыппут арай сылгие калыя түштү. Сүөтер көрүтөгөн арай туугара кыыл тутуокту элбек бая карактаг кыыл кинини утара көрөр курдук. Он өрөтөр болбота ол кыыла түргөн түргөндүк сыыллан оюр деки баран сүтөн калды. Тугум уакайдоор туук жиктите боллагай түл тугу иле ду. Эмие туугара кута мооктаата дуу диен сылгыхыт улаган санаагыллар буда. Менчиги жоно сайын айы кораттан тыага эбетиге рыталлар. Сайылата. Кинлерге элбек байы кейгейджер. Жиелиригер. Куру кылжыттаак болонлар. Деребине олора рыалдырын барыларын керейте билеттир, хеменчик. Олихин бу жон ырааттан келбиттерин серер. О күнма туахнатылаа келелдері болды. Уны тоғы бу. Кине бетигер чопчу келелдерин хатаны өйтөбөт. Келбит чон кенияка эбетигер туакка халкылаактырын кепсииллер улууга ара шүбө ама берер быылаак. Бу дахырыга арай жээ когум быыгын сегетен көрбүтө олак урут көрбөтөк билбет жактары келен ытыыхоң болураактур. Волентири эркир тоо келбите болла. Жақтар қарабаттақтақ, сағыр бұт көріңнәқ болан баран, ұтан қарағы жоқтат жүспет. Әбетігер туғыра ұлақы баку олағынан кәпсір. Әбеті болдығына қарағын севен баран бұ. Кирехелетігер оларын қашайдана, қашайдана чумпы байды кейілдер. Онына туғыра отынылар, онына оны умата-умата
Тугора ботугурур сибигенеер. Уанна. Буруо бона тахарар. Джиэхэн бартын буруо тулуяр. Хэмэчэк буруаттан карагаяр. Дабуаллар тулуян оларар. Онта бэбэтэ. Чожым чэстэн оларан баран этэр. Че. Бұл түйін, бір түйін нағыл. Мен ұзуян тұран баран хасырда, түгі білбіппіне еға кәпсем, еға жыңна құрыын берем дейір. Жақтар, өрен көтен мақтанан тағы тақсан барар. Онтан, әмен чек келен, әбе, үті тұғақ жөшені, Я хотела келерить, тугу и тарити. Ден уйит таи полла. Он вахавета. Иты галина ден. Рак котул устан келбит. Улахан уламанна коракка. Юреда келем баран. Ютан халах тавут. Олиен уготун кердарым анна келбит атағаны. Он там матрица, он кербит, он отохал на дороге, он линик сан. Бумерсин, он будет билен, пилкелячий, не мехай путтер. Окамармин, рак, яркам, хух, балах. И чини кердит, он кербит, дудир. Эбе, хандгичи, дугичи, ты не тагани, ты не ритуи путтер чача. Любопытному мальчику нос оторвали, деген бар. Ча бар. Бен жалағынан жарықтан. Кие болар. Арай түйін ұзыяғыттағына туғыры түйір. Онда сойын ол ұқты берер. Әбеті нұрын көрер. Әбеті нұрыны құранақ. Арай дәбіте қабағыр бұтағай біт. Әбем тағы тақсы бұт. Қаты кенелі батта әменеме тақсығымын дейін түрген байтың атаған-тағаның таңына құсырдағаны тағынша тақсыр. Атырчығы ә, қабыз қараңа. Оттан туалеті ұрақ сүгіл бәтчем етірі, ұрақ тұрар. Ейде, мен білгі сүйрінден туалек күті емін, отты төттірі кәлемін, отчығаны үст-төрт мезі болды. Чей! Тиен бара сүйріні сітағынарай көндігер. Туғыры. Қуаған байты саңарар. Ол құттанан тоқты өтер. Кәнінен қайхан көрбеті. Арай, әбәт әбет. Ол күнім әйті саңа кен әбәтін саңаты болматаған білер. Туғыра қайттары ұған. Қуаған байты қаджығынан саңарар. Онтан әбәт әбетінен әбәтін де күстанын әрдіған әбәті. Тоқта тұр. Оны кәнігер тұғыры кісті тұта атыр. Олды болар, сәменчік өйттен көрер. Әбәтін кәнігер, тұғыры әбәтін саға. Улахан кейд ұ, тұғыры тұрар. Сірей кейі күрдің. Оттан жүйіні болы қаққан күрдің. Түлден құттанар ағай. Онтан ұқтан кәлер. Оқта кәлбеді, хасырды күн бұға жағылытшы тұқпыт, нағы күн бол бұт, ол орынұттан ойын тұрар, оңында ағыр қосқа келбеді. Әбәті, білі бәға әңі жүйесіні күлтті, үшей бағдық чайды кәпсеті орылдыры бұт. Чайдан бүтен жақтар әбәтігер мақтана-мақтана кәйі бұғдына қал бұтын осылғы ұрын берер, оңына тақсан барар. Әбә, үті түйін тұғақ болды. Түйілді, тұғақты. Тұғы әтәғаны, түйілің бұлы, дейін әбәті. Құры тұғыр. Күрчіктағаны. Әмейді түйіл күрдік, әмейді күрчік күрдік. Тұғы әбеті болды.